Кальдиркин весь ярса севи буханка. Кальдиркин кадыкал. Монсинга святой духанды. Вай, Мария Уряш, вепрянти нать ярсам саереви. Вепрясь ашти кудосо. Микит Иванович, монга кудос аштян. Тонгак? Эно? А то не твист спенетян. Мези. Улкоть, Марь, улкоть ферма, чья земля. Тосу чамстарка, а сом мези. Тосу моря чине на оз, вана теса коштусь. Коштусь, вана цвета теса. Вона твісі, лексити, лексити, вадря, Маря, то на зіпер. Долам туса царя, куяри кочка. Бурниць, Валентин, може, улетіє пара. Уже, Микит Иванович, маленького, маленького елкаду. А то не тмирдені. Воно листівлі, тільки вашу дематарка тули. Монти на вольський дамо, ти він вешеме, венчан зардушкамцы, киньга какевся. То я. А це тунда куяром кочкам. Ой, сюпра, Микит Иванович, нейки-нейки молян. Маря, мерть, Устин Харитоныч, кады утомон сакшному, утомон ванстому асакшны. Мерть, сигнализация. Ваистяма пару кулянц Микита Йокитоныч. Мункеля мавеляптули. Марин терятясь, кайз робу тас такие соды мезите. Маря, мезерка тейты. Вана, вана, максик телеграмма тенза. Каня, ну вот чекуда я камак совел. Маря, будет пою, курба. Никита, Кальдиркин, де кортекс или маркет. Козаньга караптулик, тюк сосистанцы. Сими чиник веник, ой, маму осоды. Вай, Мария Уряш, куда сюда твердеть? Ва венчат, венчат варча за твердень танстенец. Тонгак кармат сюдому. Энуарся такарма. Мон венча на семицянень. Костумусак истямы. Васня сын весе осимец. Мейли кормить глохтямо. Ой, мать, как потяжи. Я ладеки монтись влявались тямо. Диван сынет, подаму улить тонсей. Эшкелендерят. Саты чё сын скелькин? Адя, куярун кочка. Адя. Вай. Иля телеграмма с Максом. Шика дизитень. Костыней сакалатянь мусынек. Вай, ужо. Ужо, ужо. Никак, никакие прикорные. Ужо какой что? Ты зарась. Мана косу, утомань мастыта. Уды, пургине, пукштаде. Ужо. Нет. Давай, Мертяну, утом от граби, там дам денег. Там месяц. Месяц. Там дам. Уже? Все стороны кекшине кружиятся. Они Усім Харитоныч, ауды! У вас теперь удовжали! Ода, ауды! Пильги узкие замарят. Амаря! Амаря! Мезе, панси дезин, тешкала, а? Начко пола, а? Покштяй. Мезе? Микита мерсь, иля сакшно ванстомо, ды вана телеграмма теть. Сон сы монь таркас. Тонеть бути шабра тапарят. Вай. А разве можно ванстыцявтомо, а? Моля монсь кевкстьса. Ковгак иля яка, Устин покштяй. Сигнализация келя пувсь. А мон ков? Оймсеме кармат, оймсеме, покштяй, кармат. Ужо Маря уряж, тынк Миколь зярдо сыця? А мезекс сонсь Миколь? Ды эряволь истяко. Вай, сёрмадсь, неть читне келя сы, паряк течи? Течи сы. Кода? Мезе? Тон а симить, улема минек Миколь? Ды мон теня, истяко кевкстия. Тенянть ёвтасак сонстензэ. Вана теть, Устин Харитоныч, куля ёвтасть. Эх, не берянь. Карминдерят аштеме кудосо тевтеме, ормазкадат. Каргейкинэнь кияванть туят, кармат симеме чинек-венек. Эх, ялгай, ялгай, 20 иеть вейсэ удсынек. Арась, Устин Харитоныч а уды, зярдояк сон а уды. 20 иеть олгояк эзинек ёмавто. А кода мистер тонь зарядить, а? А ледстявияк. Паряк, порохоськак летькекс. Эх, хоякай, зеркальтяно есть. Гадыть весе варить, те сась минь ванстомо телентень. Караул! Маштымизь! Ды те не так. Кадейкин шабра. Тандавтымизь. Кие маштынзат, кинень тон эряват? Маштомс, а? Мезть нежедят? Дурак саимизь! А тон арази ледить аволь монь лангс? Мезе содан леднеме тонь лангс? Мон лединь Буханень веле, несак? Велькссанок пелесь юты. Мерян, зерькадян, ледсь. Паряк пиземензэ нолдасы. А манчат? А манчан, а манчан. Метка карман леднеме тонь лангс. А сестэ мекс эно пулясь ливтясь монь превелькска? Вайгелензэяк мария. Тю-у-у-у! Тю! Тейсь! Вана! Сате! Картузоськак мария! Эри ведь теть Устин Харитоныч те варенть пандомс. А мейсэ? Мейсэ, содазь мейсэ, мейсэ. Ансяк мезеяк тонеть эйстэнь а понги, а понги. Монь оружиясь зарядить аволь пулясо. Эно мейсэ? Мейсэ. Кснавсо! Чарькодить? Чарькодить, чарькодить. Чарькодить, Харитоныч, чарькодить. Ковось так минсь. Вант кудов, Харитоныч. Азё, азё. Ломанть роботыть, а тон яксят калнат концят. Харитоныч! Харитоныч, калтнэяк эзть кадово. Весе маштовсть, Харитоныч. Чавнызь электроуймасо. Истя, шабра. Браконьер весе. Харитоныч. Чавныть, чавныть. Снартнинь кундамс зярояк ды веенст. Яла меринь, ведьгеменьшка целковойть саян. Кодат ведьгемень? Кемень кияк а макссы. Кандсыть кудов, максыть каткантень. Чие поресь. Катканть? Ага, катканть! Картузонть, картузонть! Харитоныч, Харитоныч, монь пряс сась покш идея. Содаса мон мезе сакшны тонь пряс. Кодамо идея? Весть ведьгемень целковоесь эзь кундаво. Зепстэнть таргави, мезеяк а лиси. А тон, Кадейкин, шабра, ломанесь аволь дурак, аволь. Кодамо тев сачат эзить уле, а? Фермань заведующеекс ульнесь? Ульнесь. Счетоводокс ульнесь? Велень писарекс! Писарекс! Да. Ну, косо саить истят должносттнень? Арась ней улить писарь ды счетовод. Тон кондят ломантненень содасыть кода мерить? Кода? Код кода. Консерватор! Антон Кея. Кода, кода, кода? Канцерва? Канцерва, канцерва. Да ты не закусаны пель. Эй, кода вас ломались, а? Весе иля кортама. Валтнэнь пансыть вейкес. Симемкас. Симемка кись корты. А косо закуска, тосо и симемка. Харитоныч. Это что? Васистыны давай, пелькстатано. Кие, лецясь лемензэ, сенень рамамка. Мезе рамамка? Мезе, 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 содазь мезе. Пиже гуйть. Да тонь марто пелькстамось ансяк шкань ёмавтнеме. Тонь а мейсэ рамамс винанть. Ярмакот тонь арась. Кема рамато. Мон. Ёжова арась вам. А я пелькстатано. Эно! Спорятано! Спорятано! Эй! Мезе? Эй! Ансяк апак манче. Апак манче. Апак манче. Апак манче. Тон мезе? Куцо, шабра. Апак манче. Апак манче. Апак манче. Апак манче. Апак манче. Течи тагуни. Бледятнень. Ливтясть минек кардазонь велькссэ, ды ёматотсть тынк чиньжарамотнень потс. Сынь ливтнить валскень зоря. Зярдо тон тосо? А тон аволь тень эйстэ ливтник, а? Аволь! Телевизорсо невтнить, невтнить. Газетасояк сёрмадыть, сёрмадыть. Ливтнить, келя. Ливтнить, мерят, ливтнить. А, кулсонока. Шабра. А косо сынь саевить? Не, блидятнень, а? Косто, косто, косто. Тосто! Харитоныч! Харитоныч! Монь койсэ сынь певерить Марсонть лангсто! Марсонь эрицятне! Сюпавт! Чинек-веник тосо, Харитоныч, чинек! А симезтэ нама мезе? Тюлгадыть! Тюлгадыть на месте! Гораздо каршо ёртневи блидясо. Секс сынь певерить минек лангс. Мерят. Вана, шабра, мезе? Косо эрямось, а? Минек бы тонь марто понгомс тосо. Харитоныч, тон ломанесь должностной, сторож, пенсию получат. Мекс бу тонеть а рамамс? Мезе? Самое. Мезе симить? Марсиян! Эх, шабра, монгак кадынь должносттнень. Кай прах саизе! А козой мон путыя? Мезе? Ярмакот ёмасть! Аволь! Сынь клинч! Телеграмм! Куда вот телеграмма? А? А ладно, понял. Ловно, ловно как. Харитоныч, Рамат? Ловно манкиса. Раз, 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 ловно, ловно. Дороги, девушка и ушка, вина-то не пияла, тычк. Вина-то не пияла. Гунцулан, вина-то не пияла. Лезьте, Кленинзе, то не траманка. Да кто ты? Максим, куда мы будете коня ты карманными клоуному? Торлай карман. Тон, Сураман. Те коню, те телеграф. Дороги, девушка и ушка, вина-то не пияла, тыч. Ходите. Говорят, нельзя качать. Ну, шабра. И на кежа, да? Арама конкет-статрина! Вон срама! Анчак, аманчан, я знак часиком с телеграмм. Рам, рам, рам. Лоп, лоп. Дороги, девушка, вина не пияла, тыч. А, ты, Харитон, что он лежит? Харитоныч. Пант, Васин Валус, дороги. Черкнет. Тем, тели, ки, лепить, не, кавтосовеньки. Это не кадики, я ничего не могу. А мне здесь пить не. Он потевалась девушка. Интерес пить не. Вина-то не пияла. Черкнет, вина не пияла. Стоп, Харитоныч. Тетересь, а семи вина дома. Мекс, а семи! Мекс, мекс, пить не! А вам не за тыч, тему не чак удиви. А случаем, я мастерство родня тарасть? Те телеграмму шли мы сосли, а мастерство! Тетя Келезя, тетя, тетя бредя, куда мы на мастерство родня? Вы куда мы родня? Ужока, ужока, ужока. А я парон бабанули. Эх, сам же сайзин. Лия Велеста. Он эксепту. Тыч, еду сама. А, сама еду. А сон стачка сорды. Сон, ски, сон. Те телеграммы, те литра тому, а ловну. Хотя Вася, граммы, еле ловну себе. Светлана. А, Светлана! Деньги с тобой сродня? Она говорит, сутец! Те Светлана Нуцкинем! Инжиксы, да! Инжиксы! Капшанка, автобусушка, не станция, молимся! Харитоныч! Харитоныч, аки на трамас и то на трамамс! Телеграмма из Ловного по ней! Молчать ходи! Дороги дело стою! Харитоныч! Ты чики, ты чики! Киберан трамасы! Мы не видим совершать тянус. Кингак на тебе. Кингак. Да те ципакинесь. А вы меня крепли. Тип-тип-тип, ти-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 ти. Чи леляй. Кевкстемлетень? Шумбрачи, паки... Товарищ Кевксть, кевксть. Мезде эряви, тон те велентень эскелят? Паро ладсо монськак а содан ков молема. Вестькак араселинь тесэ. А-а-а. Монгак аволь тестэнь. Вана сынь командировкав ды понимаете, кодамо тев. Мон арсинь те велень. Коли аволь тескень, тыньгак а содасынк. Арсек, сынь командировкав. Якинь культиве. Я культиве. А, да, Максим? Максим Васильевич, вам честно совершенно, ведь 9 целковых. Месяц Карман, не потребите, 9 целковых. А церкуаль стявту. Кода ино, кода, я могу улить, улить. Ескенелю, Действуй, Калинин! Вай, ялакский. Ой, пачку. Ой, а мне все саштят. Надьки не докучат? А мне сыть, а автобус. Автобусось чияк Патя, сень попутка скунька кауча наштан лексен. Ай. А то мек сюлмун десять ланцы кань, от карман томаль кальдиркин. Да карматься кальдиркинен, тусь колбутю зоря, васы поряк чопада. Семьяла. Моя семья клезуся расистензе, монушистярся. Ёстынись. А разве пара прем голом антей вельсон злацу? Кода молит он сетевить? Мунч не вадрят. Вадря. Дипломная работа мшнись, пару Ай, вадря, картицын за курс. вадря. Он остатка стипендия стол гитара раны. Пару. Мора сёрмада. Тиринь мостов, умок монтесерян, ты шош до сто. Седи твой сёрмадов. Ой, что ной вахтат седи. Тонь Марту, мой нигак седи шош до. А месяц сетявыли автобусу. На тизитке не А тебя рисует. синьке не верит. Взяшь чини тети мельга сону штусь. Куда мы тети? Уж не мутите, а? А ёпта века. Поезд, поезд мартон зо ардынек, поезд мартон зо кортнинек, тантей сардок спес на седезень, антяк леменце ёлты зимунень, Светлана. Учёка из Занюра. Сон чини ветей термели. Нефте Санюра, патя. Да куда мейс? Сон учился. Сечи я кел снидеть. Зярду келесы. Куяк весь кочки нет. Олег сельгится. Патя, осак. Сеошун тетелись, ульнись, да ёма, те богата ордоси. Патя, унень света рели, мастор алду таргаса. Ашти. Мезе. Монш. Ошама пулить. Патя, агроному ошаму пензе, опять труда жду, адя. Адя. Миколь, Сась. Миколь! Ой, порой за неквастову. Не влюбим тебя, что платья свать. Моля ношан, я удишан, сован тенст. Сован тихими зяка судом, Марика Марта портними. Ой, арась. Цюраня пиквички зярду тейтерни сын щинить мельгаст. Минейтано ульцясо. Али чохшни клубсо, и стямли сиде паро. Содыки нолдата! Ой, текия, ну да мак. Ёвтык меде макса нолдата! Бабань пешти максан, ну а нам перетихан. Тысяча мам платнизе. Тоста садик. Кину дондит пашка, и саму судоукет карми авторами сельмс. Тон сеть как кеть на сети мать. Видите, тес. Тонюча. Умок изитинее. Алкукс. Алкукс, алкукс. Сепару бутилу чатма. Нечка сютку, комбайна сладясь, Маря, Танюра! Марян, комбайна сладясь. Вана тонь, куда я колазева. Веляки же я! Мон кортон ядак, стон пижняк. А дядя чемурчан клубу. А ютку? Вот от чокшня вам готовит. Чокшня секен кисы максовит. Я консульция вокруг. Консул, мог. А содан? Содан с какабажем. Свала на исте! Эх, уж от Мартон за кортово, сон туи. Эх, вечкина, вечкина. Ялга! Лез на дом! Сода, мексона кунцовый мой. Баже Микольс! Мама! Миколь карми курок агрономов! Интеллигент! Да мунга кала как ход! Эсентевсы! Мунгак интеллигент! Комбайнеру сеть! Лома! Конца Кунсолока превтеме баба. Мон сынь кенерстомот. Мон аволь превтеме баба. Мон уиненем. Превтеме стон. Кунсолодо паро ломанть. Получась телеграмма, ды чийсь кудов. Кой-те эряволь молемс. Жив улевельгак парён. Неявлизе да марявлизе кода пиштемке сакалонть марто. Кадызе нуцьканзо, кадызе ськамонзо само. Ковгак а ёми, аволь чопода вирьга сы, веле юткова. Эрьва киска невтсы косо эри, сакал атя. Ули мейсэ шнамс прянть. Весе кискатне содасызь, косо эрятано. Тон ёвтык, мекс те шкас эзить са кудов? Кува злыдардить? Калинкин марто телеграмм ловнынек. Обедс! Ловныке телеграмм. А вон койсэ довинесь яки. Довинесь тонь сакалтнэсэ кияксонзояк а тейсы. Тынь аволь. Тынь аволь телеграмм ловныде. Тынь вешниде симемапель. Сака тей, атясь. Сака тей лекстяк чамазон. Иса, не лезе! Чамазон лекстяк. И лекстян! Лезе! Иля пижне, атя. Виемгак цийнезевсть. Азё варштак, азё велеванть, варштак порядканть кувалт. Паряк нейсак самодо. Серьгедьсак, азё, азё. Эше светине шкастонзо телеграмм снюркинели. Сыть. Содавтомонок сыть. Ой, спасибо, сюкпря хоть нуцькась эзимизь стувто. Сы. Атя, неяви самодо? Лисили точно варштавить монсень аволь проректор. Кунсолок, баба. А, баба. Юты вакска содави тень А содави. Зяро иеть ютасть, зярдо меельцеде усксизь, а, нуцькинем? Секень вант, атя, содави. Содави. Шкась моли. Моли, баба, моли, эх, моли. Иетне ютыть, ютыть. Тоньгак, атя, сакалот сестэ ульнесть седе чевть. Нерьгставить эйзэнь, кучтить, кучтить. А ней не урок сялгить. Вот тоньгак, баба, чама чевте. А ней тувонь кель. Монь чамам нейгак чевте, атя. Шлиндерясы куярнэсэ. Тееви овсе тейтерь. Натой карми кувтолдомо. Сестэ ёжик 40 вейс. Эзь. Крёнсо. Карми аволь кувтолдомо, а валомо, валомо. Шумбрачи, Сакалкинтнэ тесэ? Тесэ, тесэ, тесэ. Баба, те, аволь тут. Атя, да где нуцьканок? Бабай, шумбрачи, шумбрачи, бабай. Эзинек содаво, тейтернем. Зяро иеть эзинек вастне. Сыредиде. Мон, мон а пек сырединь, нуцькинем. А пек. Несак ашо вешкекс теевсь. Пилесэнзэяк сакал касыть. Шумбрат, бачки. Судьба покштяй. Совак кудов, совак. Атя? Совак. Ой, радови, ансяк эзть истя радовакшно. Зярдо парён, службасто Совак, совак. Азя, азё, совак, совак. Атя, азё лавкав. Рамак Светлананень гостинець. А покштяй ковгак иля яка. А, иля яка, атя, атя. Московский гостинец, атя. Атя, кудов. Вай, кода Совак, совак. Оршамопелесь вастовост. Косо монь якшаматянь мешокось? Кс-кс-кс-кс-кс. Атя! Поп не весь речь. Те чугунный самай таркасо. Какая-то Аллилуйя! Крещается Божий. Крещается раб Божий. Крещается раб Божий. Ай, а улема кудось те, вана вакссонзо коське селей. Ломанеськак истя ёвтась, келя коське селей касы. Атя сёвось. Вантака, церьковантень пурныть, каямка. А тынсь мелкойть улить? Ули. Ай, мушкай. Селено, вачкодтяно кенкшенть. Вачкодтон. Лена, Лиза, Лена, вачкодян. Вай, то мезе истя. Кого да Бог привел? Атя попось. Не заходили за подомоечки. Впереди салуга абсурдно. Что пелен, что пелен. Да везде пелен, чья воль тандакс. Я вот эти пелен. Не только вас оленька. Крестная куда содан. А грехи каштан, Батеньки, зеля ризные. Веси грех тебе ломать ней порасть. Веси пиксить грех попсу. Чем пришли, сестры мои? Ай, батюшка. Вана, вана, идем, канды, я лемдям, батюшка. Лемдя снег, да бишь, окрестим раба Божьего. 1000 пришло. Ой, Пирдя, булочка, ты, ты, куда концу? Мором цене, да бишь, отворен. Только вот чего, уговор деньги наперед, а то окрещу, отпою, а потом скажете, денег нет. А нынче народ пошел такой плащ обман. Да куда или ну, батюшка, никуда. Да, ради бога, я теперь на дому. Взял сами меня впереди. По бутылке, по 200, по 250, 250, 300 за крещение. Алкокс лоткась неинзе. Поп а поп. Кальдиркин а Кальдиркин. Ков лисят ульця ютков те пештапось? Атя! Атя, да кундык седе курок! Наталка, бабай! Лембестэ истя яксить. Ошто паряк яксить, велесэ а яксить. Весе кискатне ламо теть Атя, варштака, варштака ёнонзо. Тонь, тонь марто кортнемс, ансяк шка ёмавтнемс, аволь Парёнонь кондямо. Мезеяк а неят, а чарькодят. Кунсолок, тякай, мезе теть ёвтан. Весть Парён куломс чавокшнымим. Колмо чить аштинь памятьстэ. Истя жо одирьва прясон лисекшнинь штапо. Банясо парямсто аватне кучимизь лей ведьс. Молинь, а тосо цёрат экшелить. Кодак неемизь, айгоркс стяказевсть. Вейкенть мик веграс лоштия. Кундась. Сатстызе, сатстызе мейле тень Парён. Одов келя, а лисят цёра икелев штапо. Тонгак левкскем, оршак, оршак платия. Адя кудов. Бабай, ну купальник лангсон, бабай. Монень молян экшелямо. Ох, Пыжок, Парён ды Парён. Кие те Парёнось? Парён, Васень мирдем. Эй, такай. Парён. Превтеме ульнесь тонь те Парёнось, коли куломс чавкшнынзеть. Парён, Парён превтеме. Атя, марить мезе мерсь нуцькась? Парён келя превтеме. А медья превтеме, превтеме. Думась, эсет киска эзе. Ой, Парён Стувтык Парёнон. превтеме. Тесэ Христос муезь Парёндо дока. Парён превтеме. Превтеме, превтеме. Ай! Тебе ульнесь! Вай! Вай, ступили за Вай, мон пек маласо пакнезь Мусинь телевизор сопрок Вай! А уж Мурат, ты билет потом дыть. Сия вай, ну сидим, азисты Ай, эй, как шон, сам сидит содом, чуку нос, вай. Вот я пол. Спасибо, Вай, спасибо, пазлин, спасибо. Вай, иди, не, иди, Митя кодамо попто кортась. Велесэ попось а эри. А не ули! Кадите деньги прям в попу! Не давайте деньги, ярмарк сладкость! Иля пизде, иля пизде! Торгесы сони! Ходите ломань, мальчик! Эли, эли, сони! Кудом, кудом! Ломань, мальчик! Надя, что стил галец? А тулов тумася оль, верин керем канча каседи шошда. Врачи, Кальдиркин. А, врачи! Пачкидит студент! Пачкидит. Как он медик, медик что-то он пек за чулми. А, Кельмин! Кельмин, мекс, будь весь Сон кельмес. Дабы тесть мезеньгак тунихан. Ансяк а содан месть. Пару пельденцы я учу. Эй, кодамо тонь патясь, а кеми лангозон. А кеми лангозот ёмалтык. Патяй, ай как косот. А вот он кецет, пару хоть синя не те срамонть, конанте и тетяс. Кол витит рок слапа, кол. Азё, азё, кардас, ол. Пурнык тикшень. Азё. Эй, студент сась! Сон физической работать, Макс, Макс, покшлезе! Азё, сай, азё. Саив! Лезданс? Эряви. Миколь! Вот какая кудала Венера ули! Миколь! Миколь! Ну что ты тебе Венера, он карсик салия! Эх, Брат, о том просто садились. Паря пустим Харитонович Нутька. Нутька. Кулацы. Ковшка Эрян. Ковшка. Вадря. Вастомас. Миколь. Миколь, ков кекшись. Нет. Аны тетерис, ты тетерис. Самосетитель, что нема такой сардник. Светлана. Света, Света, некий же моля, его Росанян за да? Ладно, везде его книги. Туи судья или атуи? Ков моль с чугуном. Паряк сулатурску. Зярс, Мутька, зёньси, атя, вам не казнить. Атя, ну-ка снести телефон. Да, телефон. А косу проводось? Да? Косту кунсулом, с косу кортамс. Те телефон от баба сотовой. А. Провод-то ведь. Мога качать куда, ну, коли провод, то кортамс. Ну, телевизор со из тебя веси корты. Лепшник, лепшник и але, але. О, что ямгаса. Да меня не гайдем скакать не шабратненин, пирявксонь трокскак, сергиттяма. А Светлана Месси сонзияк тесули номерзе. Цорну как, Ульвану как, ули. А, Гемеленки, мин Никита, кецтензияка, миссисы. Уды махтонзияк, да, телефон антимарта. Атя! Вам такая, Атя, вы те меня птёрану. Михал, Михал, да, Михал, Михал. Лепшак, лепшак. Ага, лепшак, точно, я же, точно. А давай. Марья! Мезе! Нутькась казнюскс. Май пару дынкнутькась. Чия пью там сто, шумрак с мартом. А, мезе кортамс. Солнце кондятне ош совейки кавтой. Вашу як сайзи. Ошонь больницас. Вана бы мини как из тому врач. Минек Светлана, а воль рач. Минек Светлана доктор. Велень ломать не летит доктор. Нам то серить воль колхозник. Интеллигенция. Сын стормастесис. Чай, орбат не весен ведь. Века веки дугай. Велен ломать не саксарить, а рязост. А интеллигенция калги прямо. Содасак Марья. Мой пареный. Пик. Сэреть. Корязон сэреть. Истя сэреть. Вася мир здесь парен бабой кода я остукове. Натюш, пек подряд. Да пару заветь там самисы, чавносисон. Чавносисон, Марья. Киска езин, чавнось. Ведь Васень вечкима, остув толи. Тозунь гек, мартот мати. Мон бы истя мой парен бабой, а воли лех с ней як. Сайт мини пень, пентять, сурсу эзимем тока, а уж кельню птизиседием, а волень бар, что я к вам газунзу. Да мезе Марья тон горта. Арази Кальдиркин путови Парёнонь ваксс? А? Путови? Парён ульнесь велень мазый. А Кальдиркин верень пейдема тарка. Кияк мезе тейсь, сака тей. Мезе? Мезе? Манясь кавто ават, прянзо попокс тейсь. Кодат ават? Яр ды Одессты. Тесэ весе, весе, тесэ велесэ весе, весе содасызь истямось Кальдеркинэсь, а Манянь омбо велестэ, ярмак тестэ сайсь. Вай, вана мекс оршнизе ташто юбкам, а ломанень пона. Срамимим велень келес. Сраминзить. Молян, ливтьса пря удемензэ. Азё, азё, Маня, ливтик. Ой, Садовой. Атяй, да поштёдав мезеяк мутано. Тон мезе превстэ лисить? Бросается. А ялгов превстэ лисить. Тонавтить таго не превтиме аватне сась лемдямо. Лечисте как сакшныть. Эськенде седеем сынь, молялгыть варштаса. Аню! Мезе? Тетя саксызна. Мезе леви? Нуцькинем сась ошсто, инжекс. Ялга тензеле. Кие нуцька косо? Ошсто сась, со. Ялга тензеле. Ну что я? Харитоныч! Мезе? Адя Мартын, кабинета. Тон ярмарка таволь Манчин сайт! Ярмарк не эрцит ванст, ды аволь ванст. Содат мезе мерсь кезэрень пингень инязор? Мезе? Мезе, мезе. Эси ярмактнень эйстэ келекачеди тантей чине. А кокса танчи чине мая, а кокса. Адя! Кавто цёрат тикселеть, тикселеть, кува, тикселеть, тикселеть. Тон Веля! Веля, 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 подожди! Вот сидимес. Весь велем. Весерям ямгиче. Адяй, адяй, жалость, адяй. Паче, тон меже ордя. Мезе мунинтель, Микольке. Маня зява, ёвтызе прянзо, о-о, Сайсь пельсест ярмак, не тусимеме. Кода эрямс? Адя, ну ясно ведь кортни, ну. Да я утейстынзэ. Явомась шождыне ёвтамс. Кавто эйкакш марто а месть арсемс од эрямодо. Ну, а я вот сестэ кучик летямо. А моли. А моли. А моли. Мон келя, а сэредян мейсэяк. Герксни, мейсэ А сон мезе? Пародонзо келя. Пародонзо. Симемадонть паро келя, арась мезеяк. Винанть лотковольть миеме. Да лоткить миемде ушодыть панеме. Бикини не эряви нейгак панить. Панить. Тон яла вана токс. Фантя. Эрьва несэнзэ ормазо, пати. Ды тон ормась вадря, вадря. Те ормасонть од шкастонть весе сэвить. Сюзо, содат, кода чийнесь мельган. Силой оргодевить. А бути цёрась вадря, мекс тень эрявсь оргодемс? А разве содави весть вастозь? Вадря сон или берянь? Лангс ваномс весе вадрят, ды потмост чоподат. Монь койсэ вечкемась а кочки чоподат валт. Вана кирвази седейс ды мейсэяк а мадстеви. Нама, эрси истяяк. Мон, мон оштё вестькак эзинь вечке. Паряк секс истя кортан. Вана, вастынь мельстуиця цёра, ды стувтынь весе неть превей валтнэнь. А се надесь туи мелезэть, кона оргоди. Кие соды, паряк а оргодьгак. Тень превть тейтернекс не янксян. Анюра, кие бути седи гитарасо? Вай, те улема сон. Кие сон? Кие, кие? Шабра течи сась. Тонавтнесь агрономокс. Агрономокс? А пек сестэ дивазевсь. Цёрась тонавтнесь агрономокс. Те паряк сон. Паряк сон. Адя ваксозонзо. Кадык сон сы. Тейтерьть а яксить цёра мельга. Эно, монгак истя арсян. А монсь вана сынь эзинь кирдеве. Тейтерть, илямизь чумондо, ансяк а смеян ваксозонк молемс. Мертядо молян. Вай, вана эзинь учо. Вана истя теевсь ашти Света. Оргодик эзэнь эйстэнь. Ансяк эзить оргодеве, мельган сыть. Кода муимек? Озак, Миколь, озак. Аштек, аштек, Анюра. Тесэ тарка саты весенень. Кортамодо эзимизь маря. Арась. Зярдо кортыть монь ланга мон а кунсолан. Весемеде пек тейтертнень пелян мезек истямо ёвтыть, конадо сави якстерьгадомс. Тондеть кияк эзь корта берянстэ. Кеман, Анюра, кеман. Тон озак или виздят монень? А виздян, а мезть монень виздемс? Озан. Паряк мезеяк седят? Минь Анюра марто кунсолотано. Ну, ломанесь аволь покш кавтниця, аволь седян. Морангак. Сюкпря, Анюра. А мезень кис? Кенярдовтык монь оймем, Сардокс пезныть седейзэнь, Мон прок эйкакш икелеть Пелян варштамс сельмезэть. Вастытинь ды чаракадынь, Мезекс мастор лангс чачинь, Зярдояк эзия сода, Косто мусак уцяскат. Светлана, Света, Светы не прясом чары долеметь. Света лембевал сяткине. Миколь, кинь те морось? Таки не лязули, сон пек лади, меня никто не мартов. Аштек, Свет. Месь ёлтость, морсон, весь виде. Вась не бастас, кортон свечки воду. Пейдет лангсо. Ну кипеди, Света, ну кипеди. Пеля, пели, съемал агрономонзо. Нет. Анюра, я пусть. Приедете, сюда созерду третий лишний. Ну не истетнусь. Велевтыть монень ды кадык тейтеренть ськамонзо. Вадря тейтересь, кортыця. Истя монсь марто сеске тееват ялгакс. Монень панжизе потмо ёжонзо. Вечки келя. Цёранть лемензэ эзизе ёвта. Весе вечкить. Тень кисэ шанжить масторонь лангс. Ансяк теке. Ну и на мезе. Весе тееви ды кирдеви вечкемань вийсэнть. Тень те мейле монь тень сыпе. Вана минек первой Никита сайсы. Сон эрямонзо пек вечксы партия. Тевсэнзэ невти Маряне, нестензэ ды весенень, што сон Кандилькин ды седе вадря. Вана колхозось калась, а сон сайсь арендас мода. Скалонь ферманть витнесь, илязт ломантне важодевтеме кадовт. Вана помните, пекстневить, а сон минсь стявт, илязт ломантне сядо вайгельбе. Кодамо фельдшер уле. Санитаркатне муевить, а врач арась. Нет. Садите вашу. Кудосо мон ошонь ломанесь. А будь вечками кармат. Вечки ведь ломань вакссо ялатеке косо эрямс. Миколь, саты. Саты сякой валт кортамс. Тон ёвтака. Мекс патят эзь венча? Микитанень? Да, Микитанень. Сон армияв тусь, мери, тонавтнесь. Минь патянь марто кадовинек ськамонок тетявтомо-ававтомо. Стака ульнесь монгак маринь кулосо. Отец Кальдиркин мельганзо кармась пансеме. Мон арсинь, сон арсесь, што теде шожда карми. Неть кить? Седе мало сыть нет. Кудов самс ветян эйсэть, ськамот аволить пачкоде. Парён бабань кедьстэ пидевтян кавто алт. Стоит Валя пидится, кавто алтынь, псистэ! Азё, шабра! Азё, азё, азё! Моро серем. Вай, верьга, верьга. Шабра! Кужа, кужа, кужа! Кужа, шабра! Тон! Кужа, шабра! Сон верьги, верьги, сейгедемсте! Стоят одиноко. Посуда скот тон, служит обедный плеч тебя порыть келя, все баранов. А вот не испелятся. Сак, сак, седемала. Сак, сак. Ней мон служан теть обедня. Азё, шабра, азё, азё. Марянь мокшнанзо аволь калгодо. Азё. Сюкпря, Харитоныч, порвало а истяк симдетень винодо. Азё, азё, шабра. Марья Ивановна! А кортнетяно международное положение донть Международное положение я донть кортнетяно вам. Сон знаменитый Кальдиркин, патять мирке. Те тонночкини. А кивак. Николай Иванович, шумра, шумра, агроном! Паро, а лужах, паро! Не возражаю, не возражаю! А вот я не вам с тобой. Устим Харитоныч, ауды! Сон, завдояк, ауды! Эх, Марья Я сакшно! А эрява! А карма марто эрява! Бобик! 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 Бобик!